mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo at mas dakula ng mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon. Mainit na Martes 13. Sarong aldaw pagkatapos an eleksyon, proklamado na ang haros gabos na lokal kandidatos. An pagrespetar migiraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia, kasabay dyan ang paglaom na yaon po may natada pa sa mga nagkakuruan. Maray pa kamo. And sana igwa na po nin resulta sa maghapon tang pagpagal, pagtrabaho, pagsakripisyo, paghinguha asin iba pa sa paagi iyan kan padagos niya tong panarig asin pakimaherak ipasasalamat sa mahal na kagurangnan Hesu Kristo. Bicol Target na naglalaom na yaon po kamo dyan, nag-aantabay, and minaimbitar kami na mag-iriba-iba lamang kita. Sundo alas 5 ang hapon, mantang kamo dyan, nagpipreparar na gayud kan pamanggihan or nagmimerienda. Kami po, diretso ang trabaho. At nabayan nata dahil lamang minatanog ang cellphone ko iba pag yaon na hindi pa nga nagtaranog na sa kuday nagtatanog pa ding nald. Iba dahil pa nagpupunig ko na nag-upload, nagtitext sa kuday lamang awano man kamo mambaya. O sagkod na kitang alas 5 ang hapon. Katuwang niya to ang tropa, ang news team dyan sa luwas. Chief Jimmy kumpadreng Jim, pading Jomar kumpareng Al, and yaon man dyan si Joshua Bino, si Angel Mustaza, and Karen Nicole Hala. Sa Manibela, o yan nagkukuti-kuti kan aircon kan auto. Yaon dyan si Henry Boy Mata. May nag-apod, uyugon mo nagari parang tabay ta ini manuyo. Maray na hapon. Good afternoon, Tio. Na ikaw man nagsisiro, ako lang nagdadangog sa inyo. Ika man sana. Ako pero may maski nasa Batangas ako, nagkatabay ko sa iyo. Tinira mo na su lambanog. Ay, masira mo po, Tio. Tapos, nalutan so sisig baga so spicy. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Next time, pag ko, kalgay ko, tahan ka. Maski sa danay, sa lang rito, matanaan mo so gibong San Juan. Isus, yung sa gilid kag tinampo? Sus ko yun yung buti. Tapos, iwa naman, Tio, kaya sa may tuturingan bagang pigano. Uso ka duman sa San Juan ang Palayok. Duman sa may Bandang Rosario, mga tindahan ng Palayok. Oho. Sa Tinampo. Yan. Tapos, mga tanong ito kituringan, Butio. Isus, Mariosep. Puro ang sa gilid kag tinampo pati itong lambanog. Tio, iwa. Sinasabi. Hold ako duman. Nakaluwas yung binroto mo? Ay, si Kiko, men si Bang Pirmin na. Sa minsan Butio, di ako ni Maray nag-relay sa survey. Oho. Ipon mga si Kiko, napaluha siya. He can imagine na makakalaog siya duman sa top 5 o 6, something, araw kaya, wala? Oho. Tapos, pwede ba nga, nasa ano siya, 16, 18, araw kaya?
Ang sa lokal, nakaluwas mo sa binuruto mo sa lokal. So far, digdi sa Ligaw, Santo say. Okay na. So sa probinsya, Sorry to say. ay sa election ang kaya nani. Ako, bueno mo ka ako. For the first time kaya, ini lang ang primero na nasana si Pakirde. For the first time. It is entire career. Political career. Political career. Baga. So, siyempre, the people has made their choice. Baga. Makita mag-akit na lang. Bakit in move on sa rumag naman ng politika? O di sige tabi. Sa mundo ba ka politika, no permanent enemies, no permanent friends. Okay. Move on na lang and it's time to heal and supportahan na lang siguro so mananggara na. Iyo tabi. O di sige sir. Sa mga baratuhan baga mga toxic kaya mira. Matindi ano. Okay. Sige, salamat. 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 Yan, sa tuyang mga paantabay sa Bicol Target. Bueno, siyempre ang kapartner ko si Padingnald. Umasa nito sudwa, igo ning mission nito Padingnald. Yan, si Padingnald sa Master Control. And yung tropa, padagos at monitor dyan sa newsroom. Si Braille na santor ito so kaiba ni Juan. Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Good afternoon. Aramon ta, tulos istorya dyan sa luwas, nasa linya si Compadreng Al Armario, iguanin bit-bit na informasyones. DZGB On the Spot Report. Compadreng Al, good afternoon tabi. Good afternoon, pade Operation Linis Tarpaulin ng Unyan. Ang pigigibo kan ibang politiko sa pagikan sa indang mga suportadores. Digdi sa southern part kan Legazpi, ang nahiling kong naghali na kan sa mga tarpaulin na ibinarugtak sa gilid kan Dinampo si re-elected City Councilor Ato Valladolid. So sa iyang mga pagiriba o kaya sa iyang mga suportadores nag-iikot na para halion so mga tarpaulin. Alagad sa kadakulan bading Pio kan mga tarpaulin na ibinarugtak sa malaylain na lugar ang nagkakapila pa sila nagkakaharali mga budang ngunyan kan mga residente na maghiroman giraray ang mga politiko para magtarabang na sa paglilinig kani. Although na dyan, sabi mo sa sentro, aktibo nang naghihiro ang Task Force Kalinigan ni Andy Marvilla. Yes. Alaga digdi sa southern part ng Legazpi, kumuharayo naman ang area. May mga residente na naghahali naman personal na nag-volunteer ng magkaharali yan. Pero so kadaklan tabi pading Pio, talagang yaon pa nakatiwangwang. May iba man na barangay kapitan na may advice naman sa indang mga ikoid na maghiro na nangani na at least ngunya na si Mana maging bago naman ang image kan gilid kan Tinampo dahil talagang maski sa ina barangay yaon lakop na mga posters kan mga kandidato, mga tarpaulin na nauso niyan. Kaya yan, ang tutok mo niyan ay yung operation paglilinig sa palibot. Iyan baga Compadreng Al na mga tarpaulin, pwede mo yan na takip-takipon, tahion, pwede na pambubong-bubong. Yakul ang pwedeng paginabang kaya kaya sa mga doron na kula bagang tarpaulin Yan. actually mismong residente na minasaray kayan para gamiton na pang lipod-lipod lamang kung pwedeng lipod. Tapos mga pang-apin baga. Pang-apin. Tapos sa mga parabulang sa limber baga kan manok. Yan. Limber, pang-limber, limbering.
si Taklob yan. Oho. Pwede man pangapin. Kaya wala na paginabang, lalo yun yung duduran ko lang tarpulin. Pero Yan. sana din, ang kadaglagan si Tapo. Tapok na sana. Kaya yun yan. Nahilig na mo yan si dating kaya re-elected City Councilor Ato Valladolid, si Valladolid. Mhm. Iyong niya sa mga tauhan niya. Kaya nahiling ko, naghahali naman kan sa indang mga tarpulin. Re-elected si City Councilor Ato, di ba? Di bali, Oh. kabit-kabit, importante na kalawag sa top 10. Dahil naman pinag-urulayan yan kung numero 1 ka o numero 10. Para reho ka mong miyembro kan konseho. Ayan. At importante yan, your honor ka man ginaray. Correct. Iyan ang sinasabi ko. Your honor Aros sa ka ko niya man. palunsod baga. Bago man sa na mga kalawag, si City Councilor Vince Baltasar. Si Vince. Tapos si Lahara. Si Charlton Lahara. Man sa Lahara. Kapira pa kayo. Si Ralph na Andes. Hindi nakakadalan mo. Natakdag si Pairal. Si Pairal. Bangan ko man yan. Kapablema yan eh. Paano daw ta nawalta. Anyway, tuluman bagason nakalahog sa grupo ni dating Mayor Rosal. Yan, si Ato nga ni. Si Ato. Na Valladolid. Si Alex na Hao. Tapos si Vince na Baltasar. Identified man sa kampo kan Rosal. Iyo, tabi ano. Majority, dito tabi, yawan man sa kampo ni dating APG, dating Garbin. O yan, yawan na kay Mayor-elect and proclaim Mayor Isiam Ismail. Roger to that. Yan pa din ang informasyon. Nag-sounder Bagel Ligaspi, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al, sa dagdag na informasyon hali dyan sa sur na barangay Canligaspi. DZGB On the Spot Report. Nagbabaraklas na dakan tarpulin. So, grupo ni re-elected City Councilor Ato Valladolid. Nakahuro na kasubago si Congressman Caloy. Dahil padi ay bago si nagsalida ka pa man sa ano. Yan. Si Vice Mayor na Kuing na Gutierrez, si Luis, hindi ko na, dahil ko lang kayo namulta, nakaturog ako ng dit na minuto, dahil ko lang nasabutan kung nakahor na sara ko niyan, sara Congressman Caloy, na Loria, después si Vice Mayor Luis na Gutierrez. Basta ang inabutan ko, namumura-murawan ko pa ding naltagrabe na supirot ko, si kunyan, kasubago si Mayor Pido, duman sa proklamasyon kan ni elected Mayor Hisam Ismail. Dumana nag-blackout at nakaturog na kung todo. Pagbata ko, maalas 4 na. Ay, ano daw niya ko? Pigapudan ko man si Congressman Caloy. Dahil man nagasimbag ta. Siguro, gulping aktibidades yan. Gulpian mga asikasuhon. Tao duman sa inda. Kasubagin, nakahurog ko siya maagahon. Mag-alas alauna pasado. Yan sa aga na sa nangapi pagka-proklamar kundi paano kayan na haramta naman sana iba ng estado kan buhay kayan gulpi na ang mga dapat asikasuhon. So we understand dahil pa kita na kukunya na papanahonan na makahuron lamang makapagpasalamat sa radyo. Although nakapagpasalamat na siya sa internet sa media, sa social media. Yan. Inda si Kwan, si amigong Vice Mayor Luis Gutierrez. Sumako apo ni Doña Pat Gutierrez. Naging Vice Mayor na may Vice Mayor na si Doña Pat na Gutierrez. Yan. Inda ko sa napadingnal kunin yung mga nanggarana. Magburilta pa lamang sa mga barangay buda makiabrasa, makitukaw diyan sa gilid, sa indo, sa tuya, makiinom, makikaon, makisama pagkaon. Inda ko sana kung pag-abot ka panahon, paglaog ta sa opisina ninda kung dahil nakita matalang pa ding
Baag kung tami-tami na kita kan mga tauhan, sige nga na, may kahurong pa. Well, that's it. That's nature. That is working. Ganyan talaga ang cycle ng buhay. Never expect na ining Puera de los Ubos, ining mga nanggaranang kandidatos, elehidos, the same pa ang mamatian niya to na apresyasyon hali sa sainda. Iba pag nasa puder na, totoo yan. Dagit na sumadagit sa tuya. Pag nasa puder na, igwanin mga minabarago talaga, dahil na. Wala nang kami po para sa mahirap. Kami po katabang nindo. Yaong kami. Nalilibong ako ka ang padignal no. Kandidato halimbawa sa sarong ilihidong posisyon. Servidor ngaya kami. At isa yan, pagabot kang panahon na, masugo moan. Bako ba kami nataran na yaong kami, tamalis, larnin lay. Bakong servidor. Ipaparabola nindo kami. Ano ka? Kagawad? Munisipyo? Siyudad o sanggunian panlalawigan? Natatamataram kang servidor. Nag-apply po kami sa Indo. Kahalibaw kandidato. Dahil ka magtaram servidor. Pakisirbahan nindo kami. Dahil matrabaho ka mo, malis, larnin lay. Yan. Katapos mataram. Para kami sa mahirap. Para sa Isus Mario. Pagkatapos ka na, no? Nikilingan nga ni kabukaan. Kita kaan sa Puera de los Ubos. Nikilingan kita kaan dyan sa kalye kung nakuang kita. Ura baga Maray na hapon tabi El Haciendero Jason Gomez Puyo. Pag puwerte naman ang pakupras ka ini, pwedeng magpalipot-lipot naman ini sarong simana bako ng Thailand. Duma naman sa inabuta sa South Korea. Yan. Sir Jason, kan magdumang kami kaito sa Thailand. Magayon sa experience ako duman, Sir Jason, sa Thailand. Naglunad kami sa elefante. Ang elefante duman baga, Sir Jason, nakahilig pa kamong elefanting naglakaw-lakaw sa kalye. Dayan pigaalaw. Dayan pigaalaw. Si Madam Rose nag-apod. Diyos maray na hapon, Madam Rose. Maray na hapon. Opo. Aram mo, ang tunay na nanggana, mga taga-media na nagpagalaarog kan GB. Kung di ikaw mo nag-kontinuar, nagibukan mga pagpaabot sa mga tao, gamo, sa mga barita, sa pagal, sa pirot. Ano sa paguna mo? Madangog mi daw kung sisay anang gana. Salamat, O ma'am. sa mga nangganang politicians, nagpaabot man lamang sa inyong pasalamat. Igwa naman. Pero dahil akong nadangog, Igwa nang nagkapira. nagkapira lang. Yeah. Pero kung bako sa pugawakan boses nindo inasinda. Saro pa. Pasalamat man sa mga taga PPCRB, sa mga simbahan na nagtarapang, nagtangalay man sinda na si puro paanon, sa mga watchers, sa mga teachers, sa mga gurang na nag-araga na maaga pa, nagiduruman na para magboto. Iyo. Tama ito na taraman mo, masisa ka sa bago pag-apod ko. Magirumduman pa kaya ninda? Yeah. Anpagal kan ibang tao? Pagmarumduman pa kaya, pag nagduman sa, halimbawa, mapanhi kita sa sarang opisina, Oho. mabisto pa daw kita. Yan. Di kaya kita pahalaton kitarang oras, nauni nga halata mo na, maagi ka mo na kitirang tao bago ka makaabot sa dudunganan mo. Ano nga, may dara kang surat, may rekomendasyon ka. Ay, di iman niya, ada ini pwede makalaog. Saka. Bako niyan sa to, bago. That's the reality. Bakopeng. Iyo, tama. Tama. Iyo. Kaya, dapat
So, mga tao, arukan, mga sa radyo, sa newspaper, sa social media, Mhm. kung pwede, taon man lamang kay Rikunisar, pagpasalamat minda. Mhm. Tapos kamo, kunyan, nagbalamibog ang mga pangaran ninda. Kasi nga ni kuminsan mga pangaran, mga igwa ng mga babantuto na mga apelido. Sige lang kamo. Iyo mga. Tapos, nahiling mo na may mga gwapuhon, Oh. may mga bako na nagkakampanya. Kita man nag-appreciate, masingani, mapapanoson man sa mga dinurumanan saro na ako duman. Bawat ako na naabra sa ako. Iyo baga. Ako. Oo. Mhm. Pero, ano naman daw ito madodoble. Iyo, Sige, thank you. salamat po. Si Madam Rose Graheda, real talk. That's real talk, tabi ano. Ang mga arog ka na pangyayari. Bueno, uy, may saro kitang mensahe padigdi sa programa. Sa Estansa, Buda Washington Drive, sabi ni 3456. Stanza and Washington Drive, makusugon ang radyo mi. Salamat tabing maray. Dai may stress, nagka-stress so kadakol na tao sa Legazpi na puro 1K ang kwarta. Hain dawaan. Sako pa ding sabi ni Joan Kang Estanza, yan, sa Washington tabi ano, Buda dyan sa Estanza puro sa Estanza nagdadarangog sinda. Sige, si Sir Anding Marbella, good morning. Good afternoon, Sir Andy na Marbella. Palaugon ta ko ng report ni Pading Jomar, den taud-taud apudan ta si Sir Andy na Marbella kung kumusta na so operation baklas nda linig, ano? Taud-taud kung pirang porsyento na inabot kan sa indang tropa tabi. DZGB On the Spot Report. Si kumpadreng Jomar nasa linya. Kumpadreng Jomar, marhay na hapon man tabi. Salamat, Pading Pio. Marinapon sa mga parantabay. Gabos na Pading Pio dito sa First District na mga nailihir ang naproklamar na kang COMELEC. Kasubagong aga na i-report na niya to. So, Malilipot, Oo. Bakakay, Santo Domingo, Tabaco. Oho. Ihabol taman ini na malinaw Malinaw. na Roger na proklamar ng Kasubago ang alkalde kan Malinaw, dating alkalde Manggiraray, Iyo. si Mayor Si Capus Bilo. Oho. Then ang sa iya man na Vice Mayor, so dati Manggiraray na Vice Mayor, Iyo. nakatandem niya man, Oho. si Abi Cargullo. Si Abe. Yan. Dangan ang mga kuminarana asin na iproklamar na mga konsyal kan Malinaw. Iyo si Raymond Bainay, Tapnat Sarini. Mm-mm. Then si Irene Pahut, Yan. LP, kagrupo maninda. Mm. Gabos ni LP pun sa mayor, sa vice mayor. Ining first kagawad, si Maynay, LP man, si Irene Pahut, LP, si Bani Alcala, LP, Mm-mm. then ang sunod, lakas, si Erna Siriola, Mm-mm. tapos LP naman, Joel Siriola, dangan Liberal Party naman, Belen Siliona, Liberal Party Giraray, si Adel Albano. Oho. Then ang pang-ultimo, lakas, Aperin. Yun. So yun na iyan. So line up, mga bagong, ini mga, so mga kairilihir na opisyales para sa masunod na torno, digdi sa Banwaan kan Malinaw. Yan. Sa Tiwi, nagsumpa naman Kasubago, na Yeah. iproklamar naman Mm-mm. ang alkalde, subisi alkalde, Yes. Oho. si Vice Mayor Giorgio Climaco, Yun na. na ilihir na mayor sa sunod na torno, Okay. Liberal Party ni. Oho. Ang vice alkalde,
So, alkalde. Nagsalidahan sa nasindang pwesto Si suduwa. Mayor Ami Mayor Villanueva, Ami. ilido bilang Vice Mayor. Nagturkis. Roger, kang tiwi. Mm. Nagtuka lang sinda. Tapos, ang mga konsyal, si Kagawad Matit Biato, Mm. Ja Clerigo, Mm. Ed Capa, Aikin Villanueva, Mm. Cherry Ann Colina, Mm. Kat Salcedo, si Ray Calyos. So, ano ba kayo ni? Amigo tayo ni na yung sa ako Bicol. Oho. Siya atang garo coordinator ka na ko Bicol. Iyo si Sir Ray nakadali na sa Malinaw. Ano? Ayan. Kapitan ini kan barangay Sugod. Yes. Sa ano ini sa Ay, sa Tiwi. Tiwi. Yeah, oo. Dangan ang pangwalo si Ryan Carlet. Si Ryan. So yun na yan pa Oo. din. Kung susamahon ta di sa first district, kung ilinguntahan mga oro alyansa, ang nanggana baga digding congressman, congresswoman, Liberal. si Mayor Crisel Agman, Oho. ang gabos puwera sa saro digdi na alkalde, kalyan sa ni Mayor Crisel Agman. Ang Iyo. bako niya lugod na kalyado, duman sa sadiri niyang lugar. Sa Tabaco. Sa Tabaco City. Iyo, si Ray. Ang nanggana sa Tabaco City, si board member Ray Bragais. Board member na naging vice governor full pledge. Then, ngunyan magiging alkalde. Iyo Okay. guno pa ding Jomar. Sa laog sa naning sarong taon, tulong ilidong pwesto ang kakaputan niya. At akinaputan, uyugon man lagi bagang full pledge board member. Full pledge vice governor. Full pledge mayor. Gunmuan si Ray na Bragais. Mas nakula sa bisi alkalde. Mas Mas nakula. Oo. Ugon man. Mas nakula sa bisi alkalde, aram akong mata. Oh. Ang bisi alkaldeng matukaw, Oh. naging Vice. board member mo niya na taon, Oho, board member. Full pledge. Yan. naging vice governor, Oho. full pledge, Full pledge. naging governor, full Full pledge, pledge na naman. ganyan, magiging vice mayor, full pledge man. Si Governor si Governor Glenda Ongbongao. Tamo. Glenda. Kaya baga ang apon niya, ang apon siya, Glenda Ong Bungaw. Gob. G-O-B. Gob talaga. Roger Honda, magiging vice mayor na siya naman. Sarong taon sana yan. Ano? Roger, sarong turno. Sarong turno. Uy. Dolphin kinaputan. Gulping kinaputan. History yan eh. History in the making. Yun na kayo din ang pinakadakol Iyo. na nakaputan sa ruini sa naka-record na sa politika ba kulang sa Albay Bilog ng kayo diyan na Pilipinas. Oh, gumina na si naging gobernador. Dahil gastos. Roger, Naghalat na sa Stukawan. nagkandidato siya, board member. Naging gobernador. Dahil gastos. Naging vice gobernador muna. dahil gastos. Naging governor. Dahil gastos. Doon beses pati naging governor. Yan. Pagka-governor niya, nagbalik siyang vice governor. Nag-governor na naman doon niya. Duwang beses man nga ni naging vice governor. Yugo mo yan. Glenda, si vice mayor na ngun yan. Roger on that. Okay, sige. So, yan rin pa din. Naproklama na kabos na ilidong opisyal. Iyo. Digdi sa First District Canalbay. Jomar Bian, DCQB. Salamat kumpadreng Jo, marhali man dyan sa Premier Distrito Canalbay. DZGB. On the spot report. Sabi kaso amigo tanaan ngaran Manuel Tutanez. Yan. Uy, padingnal. Hali ka palang duman ano? Nahiling ko sulit. Okay na dasin na Melin. Nagdadangog-dangog sa radyo, sa tuya. Kasabi ka subago ni Manuel Trillanes Tutanez. Gunmuan. Pierdiso sa iyang primohon sa Caloocan City. Si Kunyan, si Tililing. Dahil naman ang mapa dulas tasolb na kaya pahingalo na. Sabi ni Manny so mga nanggana baga dahil nagpahiling. Congrats sa mga nanggana. Sabi ni Kagawad Bong Logronyo.
the best boys and paints, the number one paints, maray na hapon kagawad Bong. Yan. Gana so kandidato ni kagawad Bong. Yan. Mabuhay. Papa Ping sa Senators, anong team po ang majority na nagluwas? Alliance or Duterte? Yan. So alyansa, pading nalbaga ano ang kunyan. So alyansa ang nagmayoriya sa nakaluwas na ano ini na kuan eleksyon. Uy si kunyan si Congressman Didi Cabredo. I may not have won the election, but I will always be grateful for the 2 terms you entrusted to me. It was an honor to serve you. Yun, si Congressman Didi na Cabredo, nagpaluwas man kan sa iyang nasasabuot, pahayag, Yan, tabi. Dahil man ngaya ako ng gana sa eleksyon, pero yaonan sa kuyang pagiging paghiling nin utang na buot. Grateful, pasasalamat sa duwang termino na ipinagpasubli kay Congressman Didi Cabredo. Saro ngayang ondra ang mapagserbihan kamo. Yan ang pahayag ni Congressman Didi Cabredo. Yan. Okay. So latest iyan tabi. Hali man kay Kong Didi na Cabredo. Kung Didi, Diyos marhay na hapon tabi sa imo. Yan. May story. Anong advice mo padingdal? Si Diyos mo na, ibalik ko sa imo ang kuan. Si Diyos mo na. May istorya kita dyan sa luwas kay Joshua Bino. DZGB On the Spot Report. Joshua, good afternoon. Please go ahead. Yes, good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Bakit minutos na bago, Sir Pio? Dito ako nakakabalda dito sa may tangod kan SM Buda Terminal kan Jeep. Nata ito. Grabe ang tao, grabe ang traffic. Dahil pa naubos. Dahil Uy, pa na hubas. Dahil pa naubos. 15 mil, 11 mil. Ini, Sir Pio. Oh. Yan, dyan sinin ko kay Jerome. Oh. Ang terminal kan Jeep dito sa Legazpi City. Oh. Halabaon ang pila kan mga pasahero, lalo na sa maornis na Oh. Southern Park kan, Barangkan Legazpi Buda sa nito. Oh. Mahiling mo, nagpakapiri naman ang mga ikakargang mga karton. It's Christmas time. Diri na sa Pasko. Ay, sus. Napangyari. Pero, Una ako sa may, oh. una ako sir sa may atubangan sa terminal Bagakan yung jeep, Oho. gilid sa SM City Legazpi. Iyo. O, 15 minutos na ako dito, pa ako nakakabalda sa talagang paano ang tinampuan mga tricycle. Yeah. Ararkilado, paano, puro paralingaan sa kay Tabi Sir Pino, magkarga pa sa ibabaw kan tricycle. Grabe, talaga. Ang mga jeep, paano, ang paradahan, paano, uni may nag-agya sa tubangan ko, Mikata, energy saving washing machine, Washing machine. Ay, kita sa nang day Joshua, napaano daw ang buhay tang ini. sabi baga, ang nagpapakumbaba, itinataas, ang problema, sige nga ning baba ta, na makita nagtataas. Malaman. hindi ang advice, Oh, makaibog. Diyos ko. hindi ang advice Sir Pio sa mga gusto pang mag-pasyar dito sa Legazpi City na Oh. kung gusto nitong sa parang ang traffic ko na surusuhan, pwede ka mong magdiretso. Yan. Pero kung mo yanin ko kay medyo tranquilong pagsaot, baka pwedeng talor na po sa Sir Pio pa talagang traffic mo yan, maski sa hindi sa sentro ka na Legazpi, Oho. matawuon ang mga jeep, ang paradahan ka na tricycle, maging Sir Pio ang multa, ang mga kaunan baga, dito sa gilid ka, Oho. sinampo, Oho. huling mo sa mga kaunan, mga Puno. fast food sa mall, Puno. dahil si Bakanting Pakawan, O, tana. Kasusaro nga ni Joshua, di yaon ako sa 3rd Aha. District. Sa Ligaw yata ito. Di naman ko masubarkada. Wala harampangan. Ngunong mukaan. Nagpaparakpakan. Woohoo! Oto pala, susarong amigo ninda.
magagom, paano sa tricycle, may sopa, may parang paka. O yan na kaya. Lahat happy. Yan baga sa barangay, yaon ang gabos na kalukuhan, intriga, ulot-got. Pag agi ka sa tricycle na, nag-distribu na pagkabanggi, pagkaaga na makalitong paano sa tricycle, parakpakan sa bigaragihan. Di ang marang mababay-babay. So, kunyan. So, mag-agaw, mabuhay. Ang Ay, para mo, karga, kung sisi ang nakabalda-balda. umay kunyan. Ang karga kay ito, sofa, buda, iyan ang mga Durabox. Kaya unito, membros kan PNP, sisimot ka manihar kang traffic dito serpiyo ta. Ay, sus na pangyari o ta. Sige ta, ano ko sa tinampok. Kasi ring sundo ito magtabing serpiyo sa Gaisano. Alin sa may terminal. Dahil hiniruan ang mga bihikulo, ang mga jeep, halos na yun na magpuningay. Na puro na nag-aarabang na mga pasahero sa may SNC Legazpi. Dahil na nakakasakay. Sagada maagi, panok na. Yeah. Teka man paano siya mag-serpiyo? May natukaw ngayon sa tahaw ka, jeep. Day na. Teka man makatukaw sa tahaw, may kargang karton. May karton na darakulaon magabat. Apera kan may mga kulkul pang kunyan. So, paper bag. Correct. Buda, eco bag. Uy. Kaya, bagmaho ng palibot kan Legazpi City, tago sa partaon, pero sa mga motorista, medyo dito, pagkaga sabi serpiyo na medyo traffic talaga ngunyan. Ngunyan man siya rin Iyo. Ayaw sabi serpiyo. Na sitwasyon niya to, hindi sa palibot ka na Legazpi City, traffic at matawo. Just Rubino, DCDB. DZGB On the Spot Report. Iyo pa ding totoo ito sa istorya ko. Surusyat kami naman sa ligaw ko na no. Di mo na nagkakarimok po naman sa kanto. Uto pala, nagadagarag na sa tricycle. Kanso saro man na tropa, subagagong nag-iba. May sopa, may Durabox, inta na parakpakan kan mga wow, mamu. Yan, ano kan sa parakpakan? Nahukan sa barangay. Ito sa kain na tinuti pading dalpano na namakal. Pano sa tricycle, igwang mga karda sa karton, tapos ito mo Durabox na sopa. Kita sa nang ako nakabakaling kalson pa din yung eleksyon. Lamang. O yan, mansako. Baka kung sinulmok na nindong mga salbay ka mo. Dahil nakabuti. Sige pa ding nal. Kung ano nang una yan, habulan ng una yan. Oras Pilipinas, alas 4:41. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra, San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sabi digdi sa text listener niya to si 5462. Ang traffic sa Legazpi City is the cause of inflation, result of election 2025. Tama ka man Si Manny Natutanyes, iyon naan buwis kan tawo na kuanindo sana all daipig ipagbulsa kan mga nagkakapot. Yan, Maniti, maray na hapon. Extended daw tabi ang mall hours until 10 p.m. sabi ni El Haciendero Jason Gomez Puyo. Si 2588. Ako nga ni Sir Pio, ang nakuha ko 18,000. Taga Barangay Bangkiron ako, balda baga ako, kabi-kabilaan sa Tagalog, avid listener ako kan DCGB. Pero subinuto ko sa kurso na dako, talaga, gunman, 18,000. Sus Maria Joseph. Baka naman, tabi, makatana lamang kan 18,000. Si Pading Jimmy, Chief Jimmy nasa linya. DCGB On the Spot Report.
Pading Jim, what's happening marhay na hapon? Yes, sir. Salamat, Padi. Maray na hapon sa mga parantabay. Puro pahingalo sa nango na. Pagkatapos na mahingaluan, preparar na. So, pangbayad man sa mga nagserbi sa eleksyon, sa mga polling precinct, na Mayo 12, and hanggang sa ngunya nagka-proklamar. So, mga nagsipangga na mga kandidato ka na kaaging eleksyon tabi Padi. Sigon iniyan na sinabi ni election officer Wilhelmi Narindor matapos na ma-interview niya to kaso bagong pagkaaga sa programa mo. And so natural masupit sindakan mga mga rekisito tangani na mabayadan sinda ngunyan puro pahingalo ko na then baka sa agaw sa mga masunod na aldaw once na nagka-complete na so mga requirements babarayadan na sinda taray dinaan bayad sa pagserbi nila tabi pati pagpagal pagpirot sa chairman sa mga presinto 12,000 pesos full clerk 11,000 members 11 babawasan inikan 15% tax. Yan. Pero so sa ward leader dapat ding igoning 25,000 igoning so sa ward leader charity ward so ward leader so naglista ay inda ko sana mas dako na so naglista mas dako pa sa kumilik so nako sa board of canvassers sa chairman 16,000 16,000 so vice chairman gaubos secretary 16,000 vice chairman 16,000 so you is nag-operate nag-akuan kan election returns haros magkarumagid man sa naan alang kawo na pala ang bayad sa pag-serve sa eleksyon iyo linang kawan ito last year yata alang kawon man nga ni ang bayad sa mga pagbuto may nag-text sa kuya kumpadring Jimmy 18,000 sunakuan niya igunuan niya kung mga 5 ka mo sa pamilya nila ayos na mata na kumpadring ngunyan after kaso hapon pagkatapos dahil pa nga natatapos so burutuhan pa rin sundo ng maghihagdan sa ngunyan kagulpis ang pasero nagahalat kibas pasiring sa Manila iyo man digdi sa Legazpi pati sa traffic digdi sa may SM matindi naguruli kung dahil ka maguli dahil ka man makakakawata is natural wala ka man ngunyan kung halimbawa nakakuha ka na nasananin mga 10,000 o 5,000 pataas kung ano man ang pamasahe pa Manila balikan ikaw na dilinsyado na kaya sungunyan ayo yan ang basa na nag-uruli para magburuto sa mga nagtatrabaho di nakarehistro and sungunyan barali ka na pasiring sa sindang mga kinikanan na lugar para ipadagos naman so hanap buhay okay. Yan, tabi pa rin, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Hali dyan sa imong location. Kaso, ako nga ni, sabi man ni Kunyan, ni Madam Attorney Aurea Maria Bubunaw, ngunya na si Mana, release yan gabos. Na kuan na mga kuanindo na allowances na sa nag-serving na kan eleksyon yan. Pudang ko daw si Bert na Borja. Balik siya sa kinatawan na sinasabi ko sa inyo. Si kinatawan Bert Borja. Comebacking siya sa Sanggunian Palalawigan, 3rd District. Yugon mo. Nagre-ring baka kung nagpapahingalo man gulpi man so kapagalan ka ini pagkampanya kinatawan Bert Borja comebacking sa Sangguniang Palalawigan makakasabay niya so grupo niya man kaito sarabay-sabay sinda si Harold Ong Imperial maghihirlingan sinda mo niyan sa Sangguniang Palalawigan nagkikring sana baka nagpahingalo irak man ta pinagproklamar baga sinda mo niyan
No, pudang ko daw si Anding Marbilla na. So, kanya to si Sir Andy. Maray na hapon tabi, Migong King na Reginaldo. Ako nga ni, nakakuha 20,000 gunmuan, plus si agom 13,000. Na tiga sanggatos and tiga 50 pa sa mga councilors. Matindi. Tabi, Migong King ano? Ako, 0. Congrats po sa gabos na nanggarana. Congrats DCGB sa Saindong. Successful coverage kan election 2025. Mabuhay ka mo, sir. Salamat, Sir Rodel Nino Franco. Mabuhay ka tabi sa Rodel. Uno barang an lulutuon mo naman dyan na banggi. Sabi man kan sarong listener ta, ay, ano yun ang napindot ko? Ano ba yan? Binili ko, Sir Pio, ki Yero Pintura. Iparepair ko sa dirty kitchen ko. Good. We do not justify ining kunyan vote buying, pero may napapadumanan man padignal talaga na sa halawig na panahon day mo makunyan, day mo makukuha sa mga ordinaryong panahon ano. Yan. Ito tabi. Nakadoble ako kay ay sus ano tabi. Migong King, balatuhi daw ako kung manaka 20,000 ka. Sus Maria Josep na si Ram. Aber nadubli da pa na sutaw sa iya. O gunmaan. Sige, sa paano kaan? Blessing bagayan man. Ano, Migong King na Reginaldo. Dahil lamang ako nakakapasir pa niya ng kanpista kunta na kundi dahin ko niyan. Dahil na babakante ano. So, yan. Si Tatamani natutan niya sa nag-chat man. Ako nga ni bahaw na lang ang merindalan ta, butaw. Sige na. Abungala na bahaw dyan, Manuel. Yugon mo an. Anong panira mo dyan sa bahaw? Maray ka pati nagbahaw na ano. O 5,000 dahali kay Kwan. 2,000 naman kay Uni. Ay, naka. Pero ang ulam, litson. Walang hiya ka, Manuel. Papait mong butaw ang pait mo ngunyan. Tapos bahaw na sarang merindalan. Ang panira, litson. Salbay ka, pigpaibog mo ako. Pigpaibog mo ko, Manuel. Ako nga ni Papa Pio, 0. Pero pig-vote ko so sa puso ko, okay lang po. Yan, tama yan. 6084. Ang hapot ko nga ni Itabi, kung sunag tao sa Indo, ninaro kang kadara ko lang kantidad, ibinoto nindo o dae. Yan, ang hapot. Ibinoto nindo o dae, sunag tao sa Indo ning paipit. Yan, that is the question. Pero siguro, so iba, ibinoto pa rin talagang iso nagkaipit gayon, talagang ito sa kurso na daninda. Ano pa rin talagang iyo gayon dito sa kurso na daninda, so nagpaipit ning dorodakula, talagang iyo gusto nindang butuhan. Question is, kung nabu nindo itong butuhan, ano, nabirik so desisyon nindo, kan tinawan ka mo kanaro ka ito kadakulang kantidad. Ayan mga kwan, pahit ko tana. Nakapamayad kan utang migo. Hindi ka nakapamayad kan utang migo, King. Ma 30,000 sunako. Ma 30,000 sunako ani migong King. Yung nga ibaga pa dingal no, ang apoto, okay nakareceive ka. Ano ibinoto mo an? Siguro iboboto kung ito talaga yung gusto niya. What if kung itong sunagtao sa imo, habok mo ka ito, bako itong sunasa isip mo na iboto, ano, nabirik daw sa isip mo kan tinawan ka? Yan. Ang mga survey tangon yan. Marina, tama pritos akong tuyo with tawyo and suka. Isus! Manuel, masira mo yan.
tuyo. Oh, yugon man. With tawyo and suka. Tapos mainit-init pa man. Adi, dispes ang piprituson mong tuyo. So may kiskis. Sulapad. Oh, ka Manuel talaga. Oh. Lalo mo kung pinaliboy. So duwa kong aki, tinawan niya mandaning tig 3,000 dyan sa Barangay Otso. Ayos na, Migong King. Salamat tabi, Migong King. Ano. Nako. Umapahingal umang kita paringnal, taday magkita mo na ning news ta kunyan talagang bardown man ang tropa at sa tuya man ako niyan, lawas. Sarong straight kitang nangaturog man ko subago, siguro mga 40 minutes. Nagsusubaybay pa kita dyan sa palibot. Yun na nga ito. So, duman ako nag-blackout kan pig-interview ni BP Henry si Mayor Pido. Kan so, nasa proseso ng kangkunyan kan proklamasyon dyan sa city. Hindi nga na kita mabareta. Patawad mo na tabi ha. Sa mga listeners buda sa satuyang management, mauli man muna kita ning kunyan. Amay ta, yun na ini o. Kuha na. Dai mo na kita ning news. Okay? Grabe sa mga paipit, migo. Iyo tabi, Migong King. O di, paano lamang kaan, dahil ka nang kay Marigdi Padingnal. Ay, nako. Mabagsak na ining sa kuyang kunyan. Mataman tabi, ano. May nakako ang 40. Pero nakuha tabi. 40,000 ba ini tabi? Migong King, ano dito? Gis. Nagbahasot tig 10,000. Ay, sus, Mariosep, ano. Isaray ko na ning cellphone ko, Migong King. Dispes na sana duman sa pag-abot sa boarding house. Maasikaso tama ng gabos. Di salamat kan sa ino pagkantabay. And mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadam.